Pari la'o sida phamo. Akhoi ni nesu thonglani. Pari aidi nang la aroidana khalamine adubu lakti lae. Ai yam haraingo. Nangna aigi wa tabibase. Ngasidagidi akhoi ni punna tuition tawminaduna tathok tasin tawminasiko. Hoi Laishna. Pariya, nang labo? Hoi ne. Phamo. Adudi akhoi tuition haunaba tawrasira. Pariya, lairik haibase. Tamasu yai tamdrasu yai. Mioiba khoida maru oiribase. Chanabaduni. Chadradi mi sidoini. Lairikase pagigumsi. Nang drawing ek payam pame haidaine. Akhoi ahum lai phajaba mam yeknase. Kanane hen phajagi yengnase. Yai ko? Hoi yai nene. Noine hen phajagi bsu yai. Aiju phajani yeke. Noiju phajani yek lau ko. Kanana phajagi yengase. Hoi yai nene. Haurase. Nene, loire. Kadai no ne? Aya. Sidi am phajayi. Pari nang di layak payam haina. Nangi mama baba na angang ye pamba se khangdre. Layak pasida kaiginu moina sam ngangi siba. Angang ye pamba khangdana taine. Adubu moisu moigi apamba amdi leramgani. Ado ima baba na ngangbada chin khumba yade ko. Khumde nene. Aduni dana. Ahan na ngangse yaring chin khumoi dabani. Ado nang drawing competition ga di yaukhraba. Yaudri nene. Adudi drawing competition yausi ko. Ko school yoine sushili coaching mafam da sushili. Aduda yausanse. Mama baba na so harau doine. Tim phajabam da yekse. Hoi yai nene. Ai shitti amne yaungninge nene. Phare ne hantakti yaurdabani. Kuiraroi school gi silsilani. Aduda yaurasi ko. Ado nangna isya ozane khanganu ko. Aise nangi best friend ni khalu ko. Nangi apamba layersu aingonda dum hairo. Koiningba chatningba layersu aingonda koidana dum hairo ko. Phare ngasi gi dilo selase. Lairika se pagigumsida. Nangsu drawing phajaba miklo. Mama hoi mamang dadine. Like to yang sinaraga layo. Paningdradi parunu kanaro. Horene drawing phajaba mi ega poro ko hayeng. Ai yengdoini ko. Hoi nene. Adudi ngasi gi dilo selasira. Hoi nene. Phare lo selasi ko. Hayeng antala ko. Nene pari imta thindokpiru. Thindoro. Nene chatlage. Hoi chatluro. Kaino ma ta sibo. Angang lai ta ka dra ga phone adum metle. Karam bo jano sibo. Oza, sa sile. Ibema, lek to thawa yang pau ko. Kaidorge mama. Isuk thaiduna. Akhoi be mai tuition ga ja da. Mawong mi tau to. Tuition tau bala ga. Phone da metla le. Phana kuida bane aina jeng la ise. Kaino ne haisibo.
ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅꯁꯨ ꯄꯛꯎ ꯎꯔꯨꯅꯨꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅꯦꯅ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯩ ꯐꯕꯅꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔꯥ ꯐꯣꯟ ꯃꯦꯠꯄ ꯂꯥꯛꯏꯔꯥ ꯑꯩ ꯕꯥꯞ ꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯖꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯧꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯍꯧꯁꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯤ ꯈꯪꯉꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯅꯤꯀꯣ ꯈꯪꯉꯅꯤꯀꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯕꯥꯏꯑꯣ ꯃꯦꯊ꯭ꯁ ꯀꯦꯃꯦꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯩ ꯆꯠꯀꯦꯒꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦꯗ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯅꯤꯌꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯔ ꯂꯦꯝꯕꯔꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯐꯝꯕꯤꯌꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯐꯝꯃꯨ ꯁꯥꯔꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯇꯨꯏꯁꯟꯗꯣ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯧꯏ ꯁꯥꯔ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯁꯤꯜꯂꯦꯀꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯐꯖꯕꯗꯒ ꯀꯣꯏ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯦ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯚꯦꯟ ꯊꯧꯕ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯚꯦꯟꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤꯒꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯤꯒꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯉꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯗ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯃꯥꯏꯟ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯅꯦꯅꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯇꯨꯏꯁꯟꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦ
ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯩ ꯐꯥꯎꯏ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯉꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯁꯟꯗꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨꯀꯣꯅꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯩ ꯐꯥꯎꯒꯦ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯑꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯪꯉꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯁꯥꯔ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯧ ꯃꯥꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯦꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯛꯇꯗꯅ ꯋꯥꯛꯁꯣꯞꯇ ꯏꯟꯖꯜꯂꯝꯃꯦ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯣꯝ ꯇ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯣ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯒꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯧ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯨꯞ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯒꯠꯂꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟꯗꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯦ ꯃꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯋꯦꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅꯩꯌꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯁꯥꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯅꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤꯀꯣ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯔꯣ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣ ꯔꯤꯖꯜ ꯐꯖꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯗꯥꯎꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯪꯒꯣꯟ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ 이마! 이마! ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ 이봉아? 이마, 나사 exam ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. 나사ꯗ ꯃꯪꯒꯣꯟ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯌꯥꯔꯦ. 이사ꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯏꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯨ. ꯀꯔꯤ 이루ꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ
Imadi mambu mami. Khangdragane. Isana pamjaba laido fajaba yekthom. Ima ai chalukhige. Toi siungune. Nungai dori kumhaise. Nine, sidane. Yumsibu kana leige. Mi leibro. Ibema kana. Yumsibu pari hoigi natro. Mani. Akhoi pari hangisibu kai leirege. Pari hoigi school gi exam haidoe. Harawan khidana magi result se puraga laaban. Ngasi exam haidokani haibadi khange. Aduda madi exam khudingi fail haibase soidraban. Aduna isu chapado tandana mapa laagi yenghalagena chatraban. Fail oiraba natro. Nate inama. Handakti moi class kine. Mana mari suba tarabani. Aduda harawan khidana kholasnaga hekta laabani. Pause tamningman khidana. Pari leredi amta kokthokpiro iche. Ibema akhoi pari di nongmata su laik paba ude. Lai de yektana le. Karamna exam wangna pass tawduino. Mi onarangani. Ming manabagumba oirangani. Pari budi leye kokthokpirake. Pari! Taribo pari! Mapanda amta tholo. Khangdrada ibema isu. Maada senabadane warabane khoisu. Nene lakpiramye. Yare se. Pari, akhoi school gi exam haidoe. Nangi result lawramdabasida ninega akhoi lawraga laabane. Pari, nang exam pass tawre. Aina rank 1, nangna 4. Ay yam harawe. Kaino Laishna? Asingburo nang haisibo? Mani pari, to yengo to. Akhoi class gine nangna mari suba tarabane. Ha. Ay exam pass tawraba. Ay ngasidi yam harawe. Ay pokpagi mahiyale. Ima. Ay exam pass tawre. Ngasigi mikupse. Simuk nungayba leitre. Mama, pawam nungayban leirane. Nasana pase. Exam da moi class ki mari suba tari. School da chatlurga laabane. Harawan khidana ngag loi leirabane. Pari, ipang sidi pele. Pabung gi ngasigi harauba maithongse. Ay amukta udri nasana. Ay ngasidagi mapokam pokpaga chamanare. Ima ngasidagi ima oina haiba ay khudimag ilage. Nasana lankibasingdo ima pabung ngakpiyo. Imagi pari ichalantiye. Imana ichagi lambi sembada thoi kramale. Ima pabung ngasi exam pass tawba ngamjabase Laishna amadi nene gi mapandagi ne. Nene na igi lamjing mairane. Nene na ibu asidagi mikap thoanbire. Pumnamakse nene na honabiba aibu nuksibibadagi ne. Nene nangdi aigi nene na tiye. Nangdi aigi asingbo jane. Pumnamakne aigidi. Ngasidagi oja aina kaurake ko. Punsida nene thengaramdradi ngasi ima babungna haraujaba mikupse ai uba phanglamloi. Oja ai oja bu hanna khoirumjari. Yare se hogalo. Sini hotpo honarabadi mai pai habado. Aina phanam honarabasu nang thawai yaudradhi kari sukana balairam loi. Masidagidi kanna honaduna henna phaba tungda miyam gi seba tawba ngamba misak ama ojaro. Oja ngasidi aikhoibu
ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯄꯨꯜꯍꯟꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯪꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯂꯟ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ 이제